Tá rás na huachtaránachta ag ddrudum chun deireadh ar an carú lá fihid mí dearafhóver ran óg bhógtálathe timpeall na tíre duine den bhirt iarthóir Catherine Connolly agus Heather Humphreys atá san iomaíocht don Áras. Cuaigh the Journal Coláiste na Hoscoile Chorcaí chun labhairt le mhic léinn faoin na tréthe atá tábhachtach dearló don duine atá le tagtha. Siad na tríthe go bhfuilm sa feiceáil nuachtar an héireann ná go mú ardmheas agus tíoghfuil acu cultúr agus éideart na tíre seo in na másc sin go mú tíoghfuil acu na Gaeilge agus go mú Gaeilge ar hall acu agus go mú den inadí dúine thlear do bhaite na héireann agus go mú na duine stúama agus na duine cinealta agus go mú acu cnúr le cáint le bheith glóirtear son rudí éire agus cnúr le bheith suaine ar rudí eile. Ba chóirgamach an tuachtar mar anadí ar bhain na tíre ó thaobh na hábhar bhín i dóna geirbe againn ar an stáitiúir náisiúnta ar nós an chinnííthe tá tarlú sa Phalaistín agus rud a bhain eile a bhain lom hénig mar chaitlicach ní dólam go bhfuil aon iarthar ann a dhéanann an díocht a rinne i láin na huaire ní léinn duine den bhirt nó den túir a bhí ann ar san na bethe agus chuir sé sin isteach go mór romsa mar bras nach bhéin duine ann chunáis leirtear mo chunsa. An bhfuil fánart bhótáil Níl áir sa sódam go stéantaigh mé agus is trú mór le meis nará mar bhrálam fóta chahabh agus ha mar héirannach anna sa sciníomhach ar réimsí eile ach is dachar dom dod a gcuine na graduatí thugam héin ar an ábharsach go háirithe. a seanna hachtach láirtear an Gaeilge gan dátastálam tá sé líon na gaintóirí sa Gaeltacht fé láthir tha sé leidathe go 6 go 9 fangiad agus dar leis na tangóla ar fad má hitan sé sin leis tíos 6 go 6 fangiad beag an tanga methe agus tha seanna hachtach mar sin go bhaintach líon na gaintóirí sna counter Gaeltachta sna counter go na tanga beo go bhaintach sé níos iarda ná 6 go 6 fangiad agus an uair sé sin mar a luas tha sé táchtach labhairt ar an dihíocht snart gur bastam héna Chorcaíine levelún euro an man fries a th hiig agus tá sé sin dochreite do riine óga a sé anna dhechas. Bhálam dámach iarthóir níos óige sa rás chun na níorann a rá mar anis nílach Bertina atá ina 60 sa rás agus ní spreagann sé chun mo bhóta chahabh. Tá ról tábhachtach ag an nuachtarán gan dá caiigh siad a bheith ólach ar aibanna na tíre seo cosú leis an mochtanas agus an córas dachas. Bhín se an dachar ar ghaltaí lóisína an ar bhín siad a dogaí an chláiste agus begarthú a bheith an doning le lei sin agus chomána sin tá sé tábhachtach go bhfuil measacha ar gultúr. Bhálam duna cíns atá passionanta faoi teanga na tíre a Gaeilge agus bhálam duna cíns tá tuiscinnach faoi feibna na tíre chumá agus feibnaí tá tarlú tíma go éidir freisin. Bhí neart lé ar an Gaeilge i rás na huachtaránachta le míon nuas agus an tábhacht a bhuine leis an Gaeilge do cultúr agus oidhreacht na tíre. Cumála sin tugtar le fios gohfuil an Gaeilge ríthabhatach ó thaobh cuasaí dlíte i Bhunreacht na hÉireann. Labhraíonn Cruthaóra Leitháin le Seán Chonaill léachtar dlí agus Gaeilge i Chláiste na Hoscoile Chorcaí faoi ceist na Gaeilge agus an tóram go caiigh an Gaeilge a bheith ag an duine atá sa ról mar uachtarán na hÉireann. Well, is a nuair a chuinú siar agus ní féling dul siar go bhfad le 937. Ach an réon tuiscint ag an am sin beidir gombeach uachtarán gan Gaeilge an céad uachtarán bé sin dúglas le híre bunathóir chunran na Gaeilge agus níor a bhéon uachtarán is do a gan Gaeilge go dtí beidir na 970 agus bin ar scin childers. So an bhfuil sais tuairimán ar a tuairimán na gnám nuair a cumagant an Bhunreacht agus tá sé seo táach i dtíormí glí chumá gombeach Gaeilge ag an uachtarán. Bhfuil sé sin cóthram le rá? Yeah, tá sé chomh ní bháin son tá meachan simú starú leis freisin. So if you want riamhdún uachtarán a bheith going bhíoh an terms of Seán Ascail na hÉireann sin onadí an corón in éireann go hifigiúil agus bhí reacht mór is conspóid mór an son le ua buachalla mar bhí tuiscirh Gaeilge a gceith agus nach raibh Gaeilge ag rointas daoine raibh san ifig riimiis agus rinne sé rud mór chuige son an Seán Ascail déarnach. So nóir bhí an conspóid son na torlú bhí devis muoineh tá sé iontar tábhachtach go mbeidh Gaeilge
ag an Uachtarán, ach níor scríoch san sa Bhunreacht. Níl éon cáilíocht faoi le it hastáil a bheith Uachtarán a héireann seachas a bheith id Saoránach Éireannach agus bheith trúcha chuig bliana díos. Sin é, níl éon cáilíocht eile hastáil uat. So cé gúil sé ionta tábhacht agus brafa gohfuil sé sin a hastáil agus hi gachtain ag an óhfuil tá sé ionta tábhacht me Gaeilge ag an Uachtarán ní luachtar san sa Bhunreacht in éireach. Agus ví tú ag rá mar hápla an alta scríú de journal le Dianaí. Gohfuil difriocht idir an legan Gaeilge agus an legan bíorla ó héh sinnde an cáilíocht íse. An mí ófá sin doing. So cíimiid sa Bhunreacht, so tá teoirtmachchan sa gur scríoch an Bhunreacht in Maryland agus an déanach astrú a Gaeilge. Ní sé sin fíor an éair agus tá techt ionta scríofa ag an tal míle carúil faoi son, is féile daoine sin a léamh. Ach sa Bhunreacht féin tuigemuid má tá equivalent ar Maryland an Gaeilge tá túsáte ag an Gaeilge. As cíimiid inis sa rís gohfuil beidir botún sa text in Maryland nach bhfuil sa text an Gaeilge agus ís an Uachtarán sampla an bhach chuig son. Dearann sé sa text in Maryland dearann sé have reached your 35th year. A cílín sé sin an ísitá gut sa 35th year ná trucha cahar. Whereas the text in Gaeilge there an trucha chuigú bliain slán agat. Tá tú trééis an trucha chuigú bliain a frisint agus tá sé créichnú tá tú inis trucha chuig bliain a díis. Mar hiigmid an céad bhín de héal níl tú bliain a bháin díis, níl éon ísead sa chéad bhín de héal. So is tócha tá equivalent idir an text in Maryland an text in Gaeilge an son is léir an rud greibh a gceiste chuúná meg éon den a trucha chuig bliain díis. Ach ní dearann sé sin sa text in Maryland, dearann sé go siimplí trucha cahar. Má léimiid ag go lichirtha ach is leister an aibh san sa text in Gaeilge. So sin just sampla beag go bháin áit go equivalent idir Maryland in Gaeilge. Nuair tá an Uachtarán ag feimú clúcha gohfuil Gaeilge gin nó gan Gaeilge bheith nó ché. Nach bhfuil sé nach mé cóil ar fáil dóibh an tam go léir ar na ceistena seo, ní hé go méid siad fága lo féinnig, beag cóirleoirí. So nuair a chuinnítar sin an bhfuil sé cho táachta cíanna go mbeadh Gaeilge ag an duine féin. Ní gád a Uachtarán a bheith na glídóir cé bhfuil ceistena Bhunreacht dúil a glí a tachta na ró nó na tró go minic is docha. So an mbeadh sé cho táachta cíanna go mbeadh Gaeilge ag an duine atá an san oifig. Well, cinnta agus bíon daoine ann a thugann cúnamh don Uachtarán tá bíon agratí ifigiúil ar nó an chóirla an Stát tá an Uachtarán agus bíon forann ag an Uachtarán leis. Ach sa Bhunreacht féin fiú tá lína anna simú dearann sé as a chóirla féin. Cai an Uachtarán cine áiríanamh as a chóirla féin seachas bheith leirlíní eile ag dearna dála stoppan an buc leis an Uachtarán. Agus muna bhfuil tuiscint ag an Uachtarán míniú ceart a ráhan le terma faoi le tá sa Bhunreacht. Tá sé ní CV déalachaí. Camad sanna cinnta is féile leis an Uachtarán chóirla áil ann ach níl an Uachtarán féin a déine an cinenne go puinte an son. Ar a leid agus beidir go bhfuil díliú igen a dhéanamh ó thaobh an bhfuil an Uachtarán a ná an cinenne ceart a dhéanamh sa slísa. An ceiste chuir tú an san alta scríú de journal ná má tá míad daríre mar an Gaeilge, caithe míad beceart go dámis Uachtarán le Gaeilge. Ach an bhfuil an Stát daríre faoin Gaeilge. An é sin an bhfuil an Stát ag duineh bíal chráifacht lena Gaeilge rá ó má go leor tá Gaeilge go húntaach agus sa smailingé agus sa sín céadtanga á figiúil an Stát ach ag an am chéana is scumaling nuair atá an seantaigh duine gan Gaeilge chuisteach an oifig táach mar an Uachtarán. Well sin é agus tá heist an son faoi an bhfuil an Stát in nóíre doíir faoi an bhfuil an churcan cín mar teanga bio seachas rud éigen ó héh simbalaachas in se sa rís. Tugann an talamh níomh na cibhna benign neglect ar son sin meoin an Stát ile na bhfuilna uaireanta ach domsa camad brathnú ar cad a chorlíonn ar fud na crinne. An bhfuil tír eile ar domhan nach meich Uachtarán an ná teanga i figiúil an Stát a labhairt. Má brathnimid ar Canada, déanann siad an obair ar so. Déanann siad, look, mana bhfuil Francíse gut, nó mana bhfuil Béarla gut,
tá dúgus agus ghlachan gachtain go mechairt an teanga sinna elam. So cíimiid mar hapla nó bíon díospórtaí telefíse nó bíon toghán i Canada, bíon díospórt a Bhrancíis agus bíon díospórt a Maryla agus caithfí gachtainna bheith ar a thuamhnas Béarla agus Francíise leirt go fáiblí mar sin am rud go méid muintear Canada tanú leis. Agus beidir sé súil go méid an chumach san acu. Nílam cinnt am bhfuil an meon céine san a going in air in our rire. Agus is toch tá seanna tábhacht be chumach éigent ar an Gaeilge ag an Uachtarán. Tá sé dachará ar cheart go méid sé mar cáilíocht le bheith i Uachtarán sa chéad ach cinnte cum bheith brathnú ar chu tá sa Bhunreacht agus cén ról atá ag an Uachtarán. So sa chéad tá ról Bhunreacht túil ag an Uachtarán. Rivéine eile tá ról Bhunreacht túil ag an Uachtarán. Agus dar nóid tá Bhunreacht le fáil in Gaeilge agus in Maryla. Ach má hálann sé go equivalent idir an text in Maryla agus text in Gaeilge bíon túsáta ag an text in Gaeilge. So dá bhrí sin an ról Bhunreacht túil atá ag an Uachtarán. Tá sé ionintach tábhachtach go dtí an Uachtarán cad atá sa text in Gaeilge. Cumála cad atá sa text in Maryla. Ní gá beidir go méid churmacha chu ar an Gaeilge leis an tuiscin sin á ach bheith ar thu den an cheiste chur duine bhfuil Gaeilge acu cad a cídín sé seo an bhfuil difriúil idir sá agus a méid atá sa text in Maryla. So dá bhrí sin braham gur ceart go méid Gaeilge áirithe cinnte ag an Uachtarán. Tá sé tábhachtach ó thaobh an dlíide agus ó thaobh a méid atá sa Bhunreacht. Ach níl bháin son mar cíimiid an Uachtarán an céad saránach chu onadí muintear na hÉireann. Agus tá seanna dachará gur tír deáthanga sin agus bhfuil sé sul ar sa Bhunreacht a rís in artla 8 bhfuil túsáta an Gaeilge gur bhí an teanga náisiúnta an príomhtanga tágaing agus muna bhfuil an teanga sin ag an céad saránach sa stát. Ní déanann sé sin mór an cíal agus tá níl onadíocht a dhéanamh ar sa muintear na hÉireann an san an bhfuil.